သမိုင်းစနဲ့ ကမ္ဘာဦးထဲက တစ်ဦးတစ်ယောက်တည်း မနေကောင်းလို့ အာဒံနဲ့ ဧဝမှစ လူတွေလည်း ပေါင်းဖက်ခဲ့ကြ၊ ဒါကောင်းကြီးထဲက တစ်ခုပဲ။ အရိုးထဲက ကိုယ့်အရိုးပါ၊ အသားထဲက ကိုယ့်အသားမို့ သာယာသူ ခါရရှိလို့ အစဉ်ထာဝရ ပေါင်းဖက်ကြဖို့ ဒီတောင်းဆုလေးကို နှစ်ပေါင်းများထိ ရည်ရွယ်ရင်း မင်္ဂလာသံချိန်မှာ တေးသီချင်းတွေဆိုရင်း မောင်နှံနှစ်ဦး ပေါ်ဝယ် ဘုရားသခင် ကောင်းကြီးဝေ။ မင်္ဂလာသံချိန်မှာ တေးသီချင်းတွေဆိုရင်း မောင်နှံနှစ်ဦး ပေါ်ဝယ် ဘုရားသခင် ကောင်းကြီးဝေ။ အရိုးထဲက ကိုယ့်အရိုးပါ၊ အသားထဲက ကိုယ့်အသားမို့ သာယာသူ ခါရရှိလို့ အစဉ်ထာဝရ ပေါင်းဖက်ကြဖို့ ဒီတောင်းဆုလေးကို နှစ်ပေါင်းများထိ ရည်ရွယ်ရင်း မင်္ဂလာသံချိန်မှာ တေးသီချင်းတွေဆိုရင်း မောင်နှံနှစ်ဦး ပေါ်ဝယ် ဘုရားသခင် ကောင်းကြီးဝေ။ မင်္ဂလာသံချိန်မှာ တေးသီချင်းတွေဆိုရင်း မောင်နှံနှစ်ဦး ပေါ်ဝယ် ဘုရားသခင် ကောင်းကြီးဝေ။ မင်္ဂလာသံချိန်မှာ တေးသီချင်းတွေဆိုရင်း မောင်နှံနှစ်ဦး ပေါ်ဝယ် ဘုရားသခင် ကောင်းကြီးဝေ။ အားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်သပါတယ်။ သာယာတဲ့ ညနေချမ်းချိန်အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ညီအစ်ကိုဖြစ်သော ကိုစင်ကွန်းနဲ့ ညီမငယ် မထူစံတို့ရဲ့ လူရှေ့ ဘုရားရှေ့ တင့်တယ်သော ခရစ်ယာန်အိမ်ထောင် မင်္ဂလာအခမ်းအနားကို ဤအချိန်အခါမှ စတင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက် အားလုံးပဲ အတူတကွ ပါဝင်ဖို့ရန် ခရစ်တော်နာမ၌ ခေါ်ဖိတ်လိုပါတယ်။ အဖသင်းအုပ်ဆရာ ဦးဆောင်ခြင်းအားဖြင့် ဤအမူအရာများကို အစပြုနိုင်ရန်အတွက် အားလုံးကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Ngai yi chyawm sa daw gaw, kawa kanu kawa a malai hku nna, Zahke hawng tse hte nbwi Seng Gun hpe e, mayaw dinghku de ya na matu, sara kaba hpe e, sa ap ya nngai law. Anhte yawng hkra jung ga. Dai ni kabu gara ai hkungran poi hta dut sai, hpung shawa masha ni, mayu dama makyin jinghku, hpunau ni yawng hte e, anhte yawng gaw dai ni na hkungran num yen la a matu, Karai Kasang kaw shaman chyeju kyu hpyi karum ya na matu mung, shakawn shagrau sha-a na matu mung, kabu gara du sa lawm ai ni rai nga saga ai law. Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha hpawng a man e mung, sadi sadang rawng ai, tara shang ai hkungran poi hpe galaw shabyin mayu ga ai re. Rai timung, ndai hkungran poi byin tai na matu n jaw n ang ai, ngu nna tengman ai hku marai langai ngai hkum da mayu ai lam nga a ni? Hkum da mayu shara nga yang, ndai aten hta tsun ya myit. Htawm hpang de gaw kadai hpa tsun shapraw lu sana n re. Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka u ga, ngu nna dai Madu gaw hkang da sai law. Dai majaw, ya hkum da mayu ai ni, hkum da shara nga ai kun? Hkum da shara nga ai kun? Hkum da shara nga ai kun? Hkum da shara n nga ai re majaw gaw, ya hpang de ndai lam hte seng na kadai ma tsun na ahkaw ahkang n nga sai hku re. Ya kalang mi bai, la nan hte num nan hpe san na re. Ya la nan hpe shawng san na re. Ya nang la nan wa nbwi Seng Gun gaw, num nan rai nga ai Maran Htu San hpe, dai ni Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha ni yawng a man e mung, Karai Kasang mungga hte maren, tara shang ai hku nna, hkungran la na matu myit dik sai ni? Myit dik sai. Myit dik sai, dan e yawng na ai. Myit dik sai. Ya num nan jan hpe bai san na re. Ya nang num nan jan Maran Htu San gaw, la nan rai nga ai nbwi Seng Gun hpe, Dai ni Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hku hkungran la na matu myit dik sani? Myit dik sai. Myit dik sai, anhte yawng na ai myit dik sai. Ya ndai ten hta e, Chyum laika kadun mi hpe hti na re. Yehowa Karai Kasang gaw, dai lasha gaw shi hkrai nga n mai ai. Shi hte ram ai ningrum ningtau shi a matu ngai galaw na we ai, ngu wu ai. Anhte akyu hpyi ga. Atsam Madu, chyeju Madu Karai Kasang, anhte Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga le ga. Wa Karai Kasang e, dai ni mali nhtoi kaja ai aten hta e, nang Madu Karai Kasang a man e ga shaka la na matu, ndai tingnyang ntsa hta du taw nga sai, anhte shadang sha nbwi, Singgun hte shi sha Maran Htu San, yan a mayaw htinggaw de ai hkungran poi hpe galaw nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai hkungran poi a ntsa, nang Madu Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi lam wa ya rit. Nnan ka-ang hpang ngut grai kaw du hkra, nang Madu Karai Kasang lam wa ya rit, shaman chyeju jaw ya rit. Ndai hpawng mahkra hpe e, Madu a lata hta ap nawng da yang, hkap la na shaman ya rit ngu, anhte hpe ngwi ai hka kau de woi sa wa ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu ara hpyi ga ai, tengman kangka ai asak Madu, chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte hkungran ga shaka la na aten re. Hkungran ga shaka la ai aten hta e, la nan wa hpe shawng tsun na re, dai hpang num nan bai hau re na tsun na re. Ya la nan wa, ya shara tsun ai hte maren, hkan tsun na matu, tsun na re. Ya ngai nbwi Singgun gaw, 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 nye a hkra lata, nye a hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, Maran Htu San hpe, Maran Htu San hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu jan majing, nye a madu jan majing, shatai ai hte, shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra, shi hpe tsawra, hkungga lara, hkungga lara, lanu lahku, lanu lahku, makawp maga nga na nngai. Makawp maga nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe n masem ai sha, kaga num ni hpe n masem ai sha, prat tup jaw lup nna, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran num majing, nye a hkungran num majing, shatai sa na ni ai. Shatai sa na ni ai. Ya num nan bai ga shaka la na re. Ya ngai Maran Htu San gaw, Ya ngai Maran Htu San gaw, ndai nye hkra lata, ndai nye hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, nbwi, nbwi, Singgun hpe, Singgun hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu wa majing, nye a madu wa majing, shatai ai hte, shatai ai hte, nye hkum hte maren, nye hkum hte maren, shi hpe tsawra nna, shi hpe tsawra nna, hkungga lara ai hte, hkungga lara ai hte, madat mara nga na nngai. Madat mara nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, Machyi makaw hkrum timung. Machyi makaw hkrum timung. Lu su nga mai timung. Lu su nga mai timung. Matsan mayan hkrum timung. Matsan mayan hkrum timung. Kaja timung. Kaja timung. N kaja timung. N kaja timung. Lam shagu hta e rai timung. Lam shagu hta e rai timung. Kaga la ni hpe n masem ai sha. Kaga la ni hpe n masem ai sha. Prat tup jaw lup nna. Prat tup jaw lup nna. Nye a hkungran la majing. Nye a hkungran la majing. Shatai sana ni ai. Shatai sana ni ai. Anhte yawng hkra na sai re, ya anhte yawng hkra na sai re. Ya ndai La Nan Yen num nan, Karai Kasang a man e mung, anhte shawa masha yawng a man e mung, ga shaka la sai hku re. Dai majaw, ga shaka la ngut ai hpang, ndai ga shaka la ai a sakse ra ai hku re. Ndai sakse gaw, ya ndai sakse lachyawp hte e hprawng ga rai na re. Dai majaw gaw, ya ndai ten hta e, sakse lachyawp hpe e la sa ya mu.